Ескі диван бұзылған тоңазытқыш немесе теледидар. Қала тұрғындары қоқыс контейнеріне дәл осындай заттарды үйіп төгіп тастайды. Бұл өз кезегінде қоршаған ортаның ластануына, екіншіден тазалыққа жауапты мердігерлердің жұмысына кедергі келтіреді. Жұрт құлақ аспаған соң мердігерлер амалсыздан өздері жинауға кіріскен. Өздері шығару керек. Енді бізге қалай айтатын? Қиындау енді халық. Бытовой техника, диван, стиральная машинка, тал, үйден, частный үйден бәрін шығарады. Өздері полигонға апару керек. Специальный полигон бар, сойқа апару керек. Біздің көзімізше лақтырып сайды, сіздің жұмысыңыз деп. Соны... Ескерту жасайсыз ба? Ескерту жасаймыз. Участковыға хабарласамыз.